Roneswar Teron lapen Kache Killingpi atum asopi akleng Junali Teronpi inut Karbi akhei angbong pen Dibrugarh Water Resources Division asai kam along Assistant Engineer anghoi chepalongduncheng abangpi nangmansi phurkimo along ketokpon. Joglabandha ahavar mate non kedobom District Council Colony along Roneswar Teron lapen Kache Killingpi atum asopi akleng Junali Teronpi alangli bihek pen Mount Calvary Higher Secondary School pensi HSLC chepa-ondunsi Guwahati Engineering College along pen graduation enponlo. Penang an aningkan pen kaprek kaprek voreng avarsai choklemdunsi non puthot Dibrugarh Water Resources Division mate Assam State angbong pen Public Office asai hem kangjangnei adim alongsi Assistant Engineer anghoi chepalongdunlo. Junali Teronpi inut Karbipi mate Karbi so-arlo angbong pen kethekser abangpi ajoinesi Karbi akhei angbong pen kechengsi Dibrugarh Water Resources Division Department along isi manpeng mate anghoi kethe Assistant Engineer anghoi chepalongdun pen Karbi Anglong arat aphan nongme kevanpilo. Non alangli Dibrugarh Water Resources Division Department along Karbi so-arlo angbong pen Assistant Engineer anghoi chepalongdun pen api apo lapen adon arap kadokave atum sitame ning cheparongpon rinti. News report, Bikram Teron, Karbi Anglong Live.